Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Mambiengia mwancho muririre ogetembe television ko kwarigania se umurobiriga witwani yagetembe utambe ngukunyorenga kiro chabeire chinsa bune chiga chinsa chiri kwegunga chinyoni chiachakire gotera ne chinsa chiguchaka ekebago asinjira ere yabene ikigima. Karibu sana korinde ekira mange atwetana ine gusa mange agendete gwateka anene mono kira buna bono e county ya Baringo ekorera omosene tobo omoske Cheptumo na aboigo ebunge eri ya Malava ekutoka ime ye county ya Kakamega nero bono ere birero magega yoko musiria oyore omobunge obo omanyekanete buna omoske Moses Malulu inje di hunyar to sire bugima bwa eri tukorigora senya gitari ya agakane nabo igo abarimu bare bechi skuru choboroso inse ye kiombe keri ya capture kose ekiombe keri kya barimu abanene bechi skuru choboroso kya capture nakero kere virero magega yoko mosiri munyakerogo obo abo rituko ria moisondo igo na mange agendrete nabo igo chi family ne chinyinge chigenderete kutwara ebirero gusobokendo bonge chinga kibune chiga nabo igo nokuba ganeria banyare gutwara omurembe ase chingoro chiabo anene mono ase chingaki ibune chiga nabo igo bali banyarire ko baba gusiria barai babo ase chinsemo korwa chingongo chionsi chinse ya Kenya nigo tokuba engora yito enene koro igasi gitasini kiga kya getembe television nabo igo nabari bose babwate abaroira chinyagitari no kubaganiria banyare kubwena abwango. Karibu sana emeyo muroberi yoge rinde tunyare gusanga amange ikera kirongorire bunabona sa ya thirika wateka nigo bono mangana basokano abere kobucha ase anene mono ne wikeye ekero oya chagete basokano ne menge abere kwenekiwa ase orogongo orwa gusibuna bona me basokano ya para na boigo yabantu gosombwa na mache neyende menge no kuburia nga bono chabere chingaki chimbe korende nigo toranyare gotemari se tokunyara irinde tunyare gwitanga kurase amangana abuna igana boigo ase bonsi baria babwate emega aulitko riarero no kubaganiria nga banyare ko yikirania asinjira ere enkirano okegima. Karibu sana nchengoro kwa Matilda Obaigo korinde niongora chakana yatikire naboigo tuchukumira chigazeti chiri tukuria rero nere sam miyenda na orwaro tutwara umugeni tunyare gukwanira amangana yokurire bwa kansa kumurekera muno oburire buria bwa kansa yorobere karibu sana kochaka na yatekire rituko oria igoro mogaso ase chinse mochiri chia mosojo aboroki wababere beskuru yoboroso ya St Patrick mosojo egotoka wadi ya Bogusero ime ye bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nigobono banyarete kubwatirani wano mobasokano omobe ekero bari gutambuka ase para naboigo oyo moni ganyarete gusiyo bugima bwae ase chinga kiechecho oyonde akanyara kominyokiwa gocha ase enyagitari abamenyi bechinsemecho niko besogeti nakokora ukorobekana ugotindi ukukwanyarete koirera kwanyarete gotenenia obosombi ase chinsemecho uno musakito dipo nasanya agotoerera buna abamenyi abo bono baboririe chiwobi chinyare kubekwa ase epare yo naboigo ebimanyererio binyare kubekwa roro bikorokenga eskuru neri ase chinsemecho ase epare nene ya Kisii Kisumu highway obosombi nigo bwatenena gwetania chinsa ibere
aya maega yaborokirwa babere beskuru yoboroso ya St Patrick's Mosocho konyora omubasukano chingaki oyomo abakagusiri boguma bwaye abwabwe noyonde kominyokirwa goche sinyagitari ya Kisiti chingande rifaro ase agendrete kurwanirira obogima renge koro yugi stonge batatu sepigipigi tulikuwa tumefika sipi gari na renge kwa bateke ya Indomie nero yache yakabana babere ngo bateke sedenge speed yakabana babere oyo mo Queen stand rero babesano mwana abatu emiruwe iga babere tisale kocha koimuke mwana koimuke nenda ko byare kaorere nabona tisale cyabwate yani okonokorera kanene satabi imatinga kiyo abaibori abo barengenekerira ndekenene nigo bono bamuchia oborendi bwe skuru eywe haso gutatambokia abana asepara anene asekegoriegeke etwatebe kuza ntubwata abana ntubona abaibori ntubwata abari kinyomba chito tukatebuna St Patrick mbuya kokori tukateba mbuya kokori kinera ngisera esera migo tukatebu socha nara ro gutambutia abana ndora karo mate socha nara re tukareta abana bono socho yo biko mahene ta utamu kibano tumana ki ati socho utamu kiri abana muki kwendele ko na stop ndo korra nonye igo akizere kali eturarese ngaki ngeta gotamu kiri abana watchman chitokega ikachigotamu ki abana para shule yote kwa barabara lazima watchman yetamu ki abana agayeliberera litindirio kungsanana gati yabamenyi bensemeywe n'abanyanyimbo omwemusie bwe wodi ya Bogusero nigaikirana asaywe chingaki aendana orobotioro. Kwa niaba ya watu wa Bogusero nataka kuomba ya kwamba ni vizuri pia tuhakikishe usalama ya watoto iko sawa. Ndio tuweze kuhakikisha usalama iko sawa, tumeomba ya kwamba ichukue muda mfupi kabisa tuweze kuwekewa pumps ndio zisuie ile speed ya maroli na kimbia hapa. Jambo la pili tunaomba ya kwamba shule ikiungana na maneno ya education wahakikisha wameweka zile signs za kuonyesha ya kwamba watoto wanafuka hapa. Na mwisho hiyo sasa ninayasema kwa niaba ya shule wahakikisha ya kwamba watoto wakifika lunch time ikuwe ya kwamba kuna yule anafukisha watoto na kuna yule anakaribisha watoto asubuhi wanapoingia shule. Keri abari batenerete sekta yoborendi imeye sub county ya Kitutu Central omo OCBD no mo DCC nigo baikirana asaywe asokoreta omorembe kinga kibali eira yogo chikurwanerera chia matechi gacha nyorobokongu eli banyore oboene bwabo. Nimesikia yale mlionena na mimi nitashughulika kuwasiliana na watu wa Kenya kusudi tuwe na signboard pale ya children crossing na pia tuwekewe rainbow strips. Kuna mambo mmeongea kwa shule, nafikiria hiyo tuko na wale wanahusika tutaongea nao tuone vile inashughulikiwa. Tunachunguza maneno hii ile hata aliyeaga aweze pia naye kupata haki. Yes. Kwa sababu tayari ametuacha lakini haki yake paka apate. Maana kuna mama, kuna baba, kuna ndugu. Chingaki egekurerege tindi kya botukirwe ase epare ya iga kubekerwa chi pumps nabo igo chisaini jiri chikoro kya ebimanyererio bye chiskuru. Ripoti ni gataseni kya ukia gatembe kuroiga skuru ya St Patrick's Mosocho eyoere mbarabara ne pare nene ya Kisumu Highway kutoka imeye bunge ya Kitutu chache South litania ne nkoro kwa Dipon Asanya. Omanjo morigirira nabo igo abarimu abanene b'ekisukuru ky'oboroso ekero obagenderete kumurira omunyakirogo obo oyo nyara gusiri obugima bwaye obutuko bwa moisonde kiranyorete osekera abwateraneti gwasi omubasokano obwepara nigo bono yore mwarimu omonene bw'esukuru ya Fort Vision Junior School mwarimu Mr. Peter Mangare anyarire gukwanira engane eyo nabo igo komotogia nyagusira buna arenge omwarimu gose niga arenge munyakirogo obagako baegerera abarimu abanene b'ekisukuru ekyo ky'oboroso nabo igo goikia kwene kyanga ebirero byabo byabere bigoikiwa ase serikali ekero ase ekero na omusekecho Brian Nyakundi agotomanya.
Abalimu abanene ime chiskuru chiprimary nigo babeire bagwichanira gukwa kumuteneri obo ase kiombe kya Kepsha uyu olenge kurukwa Johnson Nzioka ase omubasokano omubebwe para ensemo ya Atriva obotuko bogokiera rero bakoragu no mwalimu omonene bwe skuru ya Fort Vision Junior School mwalimu Peter Mangare nigo atebire buna nyagosira Johnson niga alenge ko bakonya mono anene mono ase okoigwa ibirero by'abalimu abanene b'chiskuru imeyense ya Kenya nigo boigo aboliri onde orachorwe goswa ase ekeroge kyo goterera abalimu abanene b'chiskuru chiprimary kwenekia buna otegereire ibirero by'abalimu abo abanene. Ningependa kupeana rambirambi zangu kwa kinara wetu ambaye amefanya kazi nzuri, Bwana John Nzioka ambaye alikuwa anatusimamia kama shule za kibinafsi na ambaye sasa ametuacha. Kwa hakika tunaomboleza kifo chake kwa sababu ya udhabiti mkubwa ambao alituonyesha katika vitengo vya shule yetu. Na kwa hivyo pia ningependa kupendekeza kwa yule ambaye pia atachukuliwa kwa minajili ya kupeperusha bendera hii ya ulingo wa masomo katika shule za kibinafsi, pia aweze kutuunganisha sisi walimu wote na vile vile aweze kupigania maslahi yetu kama shule za kibinafsi, ili na sisi pia tuwe miongoni mwa wale ambao wanafundisha wanafunzi na kupeana yale ambayo yanahitajika kwa minajili ya ukuaji wa mtoto katika nchi yetu ya Kenya. Lakini kwa sasa ningependa kutuma rambirambi zangu kwa familia ya mwenda zake na vile vile kwa walimu wote katika ulingo huu wa shule zetu za kibinafsi. Asante sana. Ase ensemo yae Tobias Sigudi uyole umwalimu omonene bwe skuru ya Gekomu uyoboigo olinge omusani oange onyagosira nigo boigo amotogia ase okurwanirira abalimu abanene b'ekiskuru abo ase atoma engora yae gochi ase familia nyagosira na kubolia onde bwensi orachoro gosoa ase keroge kyo kya Kepsha kogendereri amaya nyagosira Johnson achagetie. Chairman wetu Brother Nzioki alifariki ajali Atriva. Tumesema pole na ni huzuni kabisa kumpotesha. Sasa tunaomba Mungu afariji familia yake, amweke mahali pema, apumzike na malaika penye ameenda. Sisi kama Kepsha Fraternity tuko na huzuni, lakini hatuna la kufanya. Tunaomba tu Mungu atupee strength, tumuombeleze mpaka siku ya atashikwa. Otherwise, tunasema pole kwa familia. Najua hata Kepsha Fraternity tutapata kiongozi mwenye atachukua mahali pake. Kitu naomba ajaribu apeleke Kepsha mbele, si ati amsimguse nyuma. Huyu alikuwa kiongozi mzuri, ametupea direction mzuri, mwenye ataingia hiyo kiti hakikishe amefanya vyema kumshinda. Brian Nyakundi, Gatembe TV. Korwa ase ekenyoro kya Nyamware gotoka eward ya Keumbu imeye bunge ya Nyaribari chache nigiri no mwichano omonene magega y'omwana obo ase erieta omanyekanete buna Eric Nyakagwa ariga korwa ase eskuru gose University ya Nairobi anyalete kosombwa na mache ase kera kya Nyakwana egotoka ime yeward ya Kiogoro ebunge yo ya Nyaribari chache moroki woyo nigo anyalete gotara gochi ase kere kyo rituko ria Jumapili kare no musani oye erinde anyare wakachibicha gose banyare kwegokia ase chinseme cyo korende akanyara kugwa aroche kore naboigo mobiro yo nyarete korigwa rituko regoro goika maragoba ekero anyarete gotoka buna umusakeito Lucas Mogaka atarete gochi ase chinseme cyo naboigo gotoretera oroboti oro rokobwatia Noroboti tobeto kuwatilia kurabo chinza chemambia kuro ase nseme yiga ya Nyakwana gotoka ase ward ya Kiogoro ase bunge ya Nyaribari chache ime county ya Kisii
anene kubwatekana amono gosira kwaye ariga yanne konye oromoro kiwa bwe university yanne ojite ase kerekega wakachibicha kolinde akanyara gotereria no kuwa ime amachaiga ekerekega ne kerege koro twakirire to moganitago charoche asohimaruo engo saba abageni bari barache korore eguche usekere batene nare bawaswe kange amache gabwate ndi ngo chindengari uno gwetanga na amache chindengari chikukunsa na chikukunsa kyakwiri Nibiroro amuno kumata byabere bikobeta inse asense meiga nyakwana kubwatekana amone kelinga nere olinge ogosemelia gochia asia mate yaye nonye nabo nigo abantu korwa asorogongoreiga banyale bakubolia serikali inyalege kumukia egetambokero gyoko nekibuna ngobekere ebitango bya bene ase wenyeiga yoko nekibuna abantu mbali gotalera asense meiga eligwa kachibicha asenchira etabwenreti egento anenege koirera barbo terelia goswa asorochoro igana negosiria obogima bwabo niona ngotena ana kabere ga kurumambi cya kurumambi nabakamurigiri bikarabori ngakise kibamonyorire nango chibataya babona sabantu bakorware gochaga iga asekereke bachibatiganda ke gocha kwakira chibichaga iga egekorira abantu baitu gosira andake nigo abakyuntimbukuro asense meiga nyakwana kurwabo azichinza chamambia batema elikwene kibuna inkonyara bali bakorusia omubero yoiga kose gutolia obugima bwaye kurinde nigo basinywa kubwatekana nekere batwerera buna nigo anene babere bakuburwa ebintu bya bene byo kwene kibuna ingoso bali imeyendi beyiga guchinse kyagera obubutambe bwaye guchinse nigo bole obutambe seito wego tokanya kwana ikera asa abantu bagocha bacha kwa kontimbu kero gende kwanyara nga bakwere iroro batamanyeti ontimbu njena yamo basabantu bali bamaete go swim na go dive tatigande tuatemire sana aso mungwando yiri tuna maje elinde tomakonye egera na tolikaba no mubere bwoka lakini yabeire gashye ngo kyara ntubwati je auction ntubwati akogera twene togende toikensa aria asa maje amuyede igento anenekerera abakyuntimbu na amanyi abanekenyi makuru asense moya pometa gwikirana asorogongoro iga na korusia omubere onyagusira nigo abanyimbo banyara bawikirana asorogongoro iga na kuira omubere onyagusira wika sinkendu egekeke gabono akendrete kaganyete okwenigwa kwaye enklipotelia egeta sini kegetembe koroiga asense meiga yanyakwana igotoka ase ward ya Kyogoro imeye bunge ya Nyalibali chache e county ya Kisii kuna butambiria ne Lucas Mogaka Mwancho morigireria buna konyana komanyire amangana ayega yama kweri buna yogose amangana yembe basokano naro abeira mabe nabo igo ama kweri iyo botutukano buna bono nainde kokwirana woikase wodiri ya tabaka ase ensemo ya bombure gotoka ime eye bunge ya South Mugirango county ya Kisii naro ase omusacha yomo w'emyaka ya igato umanyekanete buna Lucas Okiki Mayunga aonyarete gotoka gahitire na korutwa ase eri bwago ryokoya omuchanga ase chinsemecho nigo bono gosekorengana no muchifu bwe chinsemecho nikanyarete goteba nigekageire Lucas nikanyarete goiterwa ase chinsemo chingao nabo igokoretwa kurutwa ase eri bwagerio mosekeito dipo na sanya na taretaro nabo igotoretera roboti rokubwatia Samaria tanko protos mugunde nicho chifu ya area yakora kubusina location na esa location ya se mobirotoka ora se kwalega macha ya termente nige kora kubumbule sub location na boy gone file chini yakora kukiorolo nanyora mainenga omonto mobiro yole rochini mumanyete no mwana bya kenyoro gaiga na gaiga se kwarere no yomo abo barweto buli mase machine ye kwarebekire so ninto twastukire korro mobiro yole gaiga roche lakini enchera okorerekana talingani gachitaka wororo ni ngenge ngachita gaitirwa sigete akalentua yetangoro twana kwa Ambrose igaise kenyore kemenya tene gya kyoro libombuli edwabo kama mbibia twaenda jigasi chito twikansa tatu gatwe buchikulu twabo lingie gikia baire baratebi mwanto tokire bochaini
andake iko tuiwanda tena yayanduka twaminyoka goja buna twacha twamanyora macha ya eta nkuru kwa mugwasio gake no mamenyi ndoga iga kiorori gombure amaine na bero gukumio konene gaka twabe to gusirie kigori keregeke na mono gwetira mangana ya iga muna umugaka isamo kakwana yoboso inyumba yani gose gutwara bakungu babanyene etabie yi abasaye barabaye twarira so bonge eyiye kogara maybe asomanye na kale akagekigwa osoko kagera muno mugaka orisamo kakwana enerinya buto ukagera na kugukagera na andu mungwana na ite turogorogari ngo yino yo gatatu itirwe aso gukagera konge muno kuna anda so mungino ibago kwana ngumbu ga busaye tigana nayo ni gobono musubati yo mukuru ase ewodi ya Gesima anyarate wikiwa ase gitaseni kia banyanyimbo kia keroka litukuri igoro magega yo gotoka ne mesogoto 35 yenyasore eyo bono akageire koba gakonia ase igika igitambe bono ni gobono anyarate kuikiwa bosio bwikigamero na boigo kukumerwa omwaka oyo mugose faini yechisiringi chiribu emiayamo omuseketo Gabriel Nyakundi noari ngaroro muswati oyo mukuru ase wodi ya Gesima nigo aikiwa ase kigambiro gekeroka na gosoerwa neri mocho ryo gutwara enyasole mamincha neri chiko yense ya Kenya na nane ambazo zilikuwa zimepatwa na pia karatasi za gramu 400 zote zenye thamani ya 1940 kila masiku. Ase umuswati oyo antiranari mocho ryo gutwara enyasole eyo ase kigambiro kia munachera ekina kyo kumubeka ime ase umwaka oyemo amo ni faini yechishiringi 1,100 ayemo 100,000 shillings in Portugal France imprisonment. Nigo boigo musae oyo monere kiwa ase kigambiro nagosoerwa neri mocho ryo gutogekana na marua tanjiri yechirita 53 ya marua ase ensemo ya gachwa kurengana n'umugambi w'ensemeyo oyo mwikia umusayo yo ase kigambiro na kumuswera neri mocho eryo nigo erera ekigambiro ase umusae oyo akana ali mocho eryo ikinikyo kiguchia kugendera gutegererwa chitariki 20 cyumutinyi okatano bumwaka oyo 2025 usikizo wa kesi kaendelea tarehe 22 mwezi wa 5 kingo ripotere getembe kurwa se ikigambiro kia kiroka ninche Nyakonde Gabriel. nase ensemeri ya magendero kirobono serikali ya kaunti ya Nyamira egenderete koenekia gose goikirania okurima weche para ase chinsemo o imeye kaunti eyo nigo bono abamenyi be wodi ya Kemera egotoka ime ye bunge ya Kitutu Masaba ase kaunti eyo ritkore goro banyarete gokora ogosangirerekana nabo igo gosanga ebirengereri byabo kubwatekana no kurima weche para anene mono ase wodi eyo nabo igo oyoro omo MCA wechinseme cho omosike James Matinga nigo bono anyarete kubaenekeria nachikoenekia ngachipara goika kilomita 20 chianyare koremo ase enchera engikiranu nabo igo kobekwa elami nabo igo emeromu erio koenekia nga obosombi bwabeire gogoikirana ase chinsemo echo omosekecho Fatgad Gisemba nere orinorobote rwasinchira ere engikiranu Mose ko egenda kando iga omundu nabakwerwa agende koti omochando yoyo korete igoko batige parete bune mabwere bune pikoniere abamenyi kurase kinyoro kya kiandege nigorero bainana ebirengero byabo igoro yokuigurwa kwipara enya buna enjira eyemo yokoreta oburabu ase chinsemo echo There to what public participation
abananchi muna moroche no baraso bonge naende bancheranire they have welcomed pareye erosigwe egere bakonye pareye entire yegwetanana egetiuna nateba litang'ani naende iga keregese ayatwaga kore no identify chipikonchia begetuna National Land Commission naende obuya twachinyorire chons bona abo no epare gocha gweta round ase omuyega oyo bokoenana ebirengererio ebyo nigo byekiranwa amonomo MC bwe wadi eyo ya Kemera Omoske James Matinga abwase abaenekeria bamenyi be wadi eyo punanigo araje koenekya chipara wetania kilomita 25 nigo chiraje korimwa nabo igo kobekwa omoromu kilomo MC ni gaire kilomita 25 mbaruete kilomita isano kiricho koigora munabona oga se toigora kilomita yemo yabasi to chikoigora lakini asenge njonje ntabwati para nyinge ngo chikoigora onda ite koigora kilomita ngaibere echichinde isato njiku chimenta ko chasi para chichinde tine uchikwa na linsemende tabe para chonsi munabona yanyaga chenche ogende charara ochipaka mumuma para ya korwa agape otire makorogo inywa osonya chenche Kemera otire oso entanda so yamone chinde chinga chinda nalo kwana sengenjo amagutana ya ito toja ko manage bire kitane byeito gabone ndu Uganda abasabenga ki egendo mota kolenda kabita kole gas bantu mbai bamaguta kurekera kitaime abandera babali bakorozi kechigari chigocha mo basa gwancho mundairi ruo morom because muna kwiriro morom une para bono akeaniri nonye nigo bagokeire igitambukiro ekyo kya Omoske James Matinga ase okubachakiria amagenderero ayo yechipara nagoteba nigo arache kobakonya anene ase okuigura asayo waigure buye pareche kabisa norre mekanga tete kwal ekere go ito mwana osomere nga yao tanegari baka gesheri akoraki agukwani nono musasiro duito bekugaiga anyora asagwetera guchange egari yae kera yabunekire bitonge bire binene mono ndegere egera anyora ubwororo bwo goikekera gukorera kwereria abantu banyasaye boigo imbasaba ebare yo echakiwe ase obwango erio echake gutumika rimorioka ingo sugumo isimi gweito atokorere omunatwase beigo so obwango ebare yerorekane nderiegere etwe obwereri bure bwa bwango kurase ensemo yende anene ensemo yobochenu nigo boigo Omoske James Matinga anyara kuborigwa kubayegerera abamenyi bensemo eyo anene asemo chari kwagachwa asenyagitari ya Nyangena Njengoro kwa Patrick Mubigi Senior Administrator Nyangena Sub County Hospital Level 4 obokongu bwate yobung emocha dial ko bagaria yar ko raisi na ro to como request ayebeki kibaumbele egera to yetuale gari Nyangena egera konya abantu baito asoko gachemebere na uburaisi poko rusemebere Nyangena na gochi ebinyoro aho birivietana ne Nyangena hospital poigo abamenyi abaiga nigo basemigwa igoro yomuchando bwo gwichurana kwebirengerario byobongo tankoro kurud nyanchama mumanyi medical social worker Nyamira County Nyangena Hospital ekero mwasoira konyore michando ya health problems emonya mukonyara kwa moko chase chicho state obuna into abanyagitari ba health tonyara ko bagoko bakonya gekora it needs a lot of counseling we need to know the root cause ya ebinte byonse nkaibi koruera muchando kikwanyore tukamaya gotwara health problems hingo report ya Getembe kurwase county ya Nyamira Njefatigade Gisemba Aboigo mogaka we miaka 53 na 5 noyomo nigo bono anyarete kwerera esabari yae ura ase omwaka o 1984 anyarete gutara ase amatuko 53 oika ase omochie o Nairobi mugakoyo okorwa ase ensemo ya Mosocho egotoka ime ya Kitutu Chache North ase county ya Kisii nigo anyarete kwerera nigo akorete tareyo erio gochikoine kya korigia amasomo na boigo chimashini chekerero chogokonya ase ensemeri yoboweni abuna omusakeito Daniel Ontiri atobwerete roboti rwabene rituko oria igoro nigo bono mwako yanyarete kwerera esabari yaye buna yaringe
anene mono chinga kiecho ekere obosombi konye botara ororobigwa hose chigali chitarato kachiko mukia abantu gocha ase omuchio Nairobi. Eikiga asoroboti rwabene nkuru ase kenyero kia mosocho ekigotoka Kayole imeye wodi ya Munyerero ase kaunti ya Kisii igoro y'ubugima bw'umugaka Dennis Kibasori na w'imyaka 53 noyomo. Umugaka Kibasori garinge umugosi y'umutangani ase emyaka emikoro kubwatoke gasi agakorera ime y'umuchio Mombasa akaire nanka na kubwatekana n'omoyoye bugwancha na kulia gokonya abantu ase chinsemo ao agatara n'amaguru asa matuka 3 kurwa gusie gwikaso mochio Nairobi ikiamwirite kumanyikana asomoke bukurigia abasamaria baya abo barasire chisukuru ase kaunti ya Kisii omokia atebuna no gusugumwa kurwa senkoro na tali bunanigarenge kobetererigwa ngachogru banyakero bwo school mosocho PG primary school bas gaike ngaki bana batake gusiria old system echiche new system standard 7 year erwo H8 na form 6 year wo form 4 bakorero bakamakoro bakaruchi condition ministry ya education bakateba school wenda yon sieta bwati birasi bibere permanent classrooms na bisio mo headmaster de deputy yai na staff room tekoegwo na kono togo kora tonyore karangire banya komite bana na kitogo kora bon tugaga chebinte bigana iri bono muntu ko biege ntukuru aso muntu omu Afrika mutanga ni ko Moses Haemba omuluya kurubushia tukwagunga ochaki na maguru kurubushia paka Nairobi agusangirira kibesa chukwaga chenere ebirasi bine binateba oyo adaligo boira yo okire Nairobi ngateba nanchoro ngatebe komiti yana nanchoro nerude nanchentare na maguru sangirira kibesa to chukwaga chere ngaye kolete koligia gukonywa guisania ibitabu byo gusoma asa barukiwa ase skuru ya mosocho iye gotoka ase wodi ya Munyerero igitambukiro kiagokeretwe na bange bono dishia kamikurwa kando sire sponsorship forms obisiaye agante ibono nekyura digia abantu well wishers bago pledge to ikwegwesa igo pledge ekarwa kodire kwara ligunga kwa kodire radio na TV kibese cyamanya gutumbu cya account ye school to ikwegwesa ngakorabo kamikuru ende nkaba flagged off kitali kitin koinira ngo mutinyo sita 1984 kamanya gutara rende ngaika Nairobi ntara chaka gutara nkara eta chi company na bantu bago sponsor bagpueru uri intobia yebyo sipi ogende bakokore amanyo chutumbu kibese ko school ngakora rende karona nyore tesho station riri kare chabiri 280,000 kando ebitabu kando bono kagenda ngataimo smagano bono na akanga chitariki gete kagenda chitariki ekyo 1984 abantu bagasoka bonse pikurudisi bagacha isiko ngabo kubwa bagasoka bano bakurigire ngomuntu umwana oyo Nairobi akagenda namagoro abantu bamangaseti bakamangaseti bakunya kombori kwa nyomire muka omoyari na kyosomete nkibona kyagere to gutara igongo tara nchikwaga cheskuru yane new system yakitira nkinyaga kibira nkonya abantu ekenyero kyane basome sasawa nkagenda renda matuka atana tatongo ika Nairobi katimuke wiki nkuriye bintu byenshi yabwo teri bosa ebirio serikali cyakane ngakora ngaja ngagache birashyo byaga neri nkabyaga no birabona ebitabu bwana basomira abantu banyori babere ki professor ase taro nigo aligeti abasamaria abo bakonyete asogo changia kibese cyo kugura machine yo kubwenia oburere bwenkora asinye gitalie nene ya Kenyatta ikiatebuna etarengera isi goisania riya kabere na ndebono okogani gokarua se ministry ya health Kenyatta National Hospital netegete kugoroburu machine yoko ringori yoburere bwenkoro nara bakarua ngonde bwensi erue ato kibese inkerua nande nkagenda Kenyatta nkeru na ninda getekotara aba getari bale ngo bakakumia munya getari ole ngo ole ko professor na bwana nera akakumia kwa rusiye nota ngutaranda
bas chibese ngakora nabaro bakando search form nkairu musina arengo ku Dr. Gata ringe director ngakiyo Kenyatta National Hospital umugushi Dr. Naftal Agata naro ngakora bo bas naro pakamanya kongiro pisi nyayo house nobo na ni pisi ya ni mukretie bandera ugo flag off fast leg nkaru Nairobi Thika Murang'a Karatina Nyeri Narumoru Nanyuki ngaika Nairobi first leg ngakora haya katumbuke wiki bana Kenyatta bakante bana karatumbuke wiki nani kamenya chaka kuru Kenyatta naenda paka Busia Kenyatta anoro na kinachaka ono Kenyatta aigo muntu flag off ngori second leg ne director ya chito bona gato ruro Naftal ochiro mukamba kuru Paulo Mweke nera ka flag off mbraga kaba bunesu kuku abantu mbaga soki ukuru nyomba yona abe minister ngiba ando kuerora asense mwende umurugwe nigakwanira amakongwa iterete chingaki chechitaro cyumugaka ubu yabwego bwagokeretwe n'abanyakenyoro nije nabona ari gwejanda ngana kiagendo utiga bana asemirime abatigete ase sukuru batali sukuru kulende primary barenge nabatu ariko na gwejanda ngana kiagenda igara gosunjira kulende nabari goika tuigoikire buya kera kolete tuaja kanyoro kolira kobe ne committee ya sukuru ujiosonga gajigo kuanjirwa gende ngolende serikali ya muruete nyuma paka gaika bwisarenge gochi na kuli toro genda rwaye tugateba mbia mono asai nanda kamwira ni agaika nkawiya atanyora tebo konguonde njengo bolia serikali nete komo likabuna nera manyikane bune sucha yakorete mirimo ya serikali y'abana esukuru nera manyikane gusali kiru mwana usakonyi bokonyi bonde una nonyo tarete kurigia gukonya oteba tarakonyeka ere weko monyene konyora nonyene biegwa nonye no komanyekane buna nakorete ayonsi ubulia serikali komonyora asomo changoye na kwelinya kukonya orogongo rwa gusi bono rendo korameka kwane nkoringa tinya rutafaide ndo yonsha samatara ya onsiabire nonyene ndururu tinya iringa ebeka mano nonyene skuru nyene muso changa dero ya ntebetinde watemire ibirasi okwagacha mbiagacha tu ne bitabu 40 mbange tena yene ndururu timete na kiama ono onkomiti Kenyatta tanga tena yene ndururu erene fa ya ngete nkoire nera gocha seita wiki iki gocha lituko ne chingaki une chalero ekirina indinda kwaligeneli robot rwa bene ngurubo diregete sene kyagetembe kurega se kaunti ya Kisii eritrene nguruko Daniel ontiri ayo narona kwariganiritio mwancho murigereria sema mbia bono asense moyintangani ya bere ka wateka use ari agenderete ase ense nabo igo ngokoboria onyare gosanga na inche gochaiga ase studio ase chinse mochiria cha Facebook na chinse mochiri cha YouTube tanyare muna Getembe TV and FM nabo igo wetira ase namba yetu ya studio 0726 44 73 67 nyara kurika ujumbe yao enge gochaiga ase studio rindo nyare gosanga ekerengerero kiawo nabo igo ritukerige kerere chitariki 15 isatu mutinyo kabere kigima nigo nare kora kwire na cia matuko amageka gose miaka ya 8 goikase umwaka 1957 ekero obono oyo oringe oyo rekurwanira oboene bwa Bakenya gose obosibole bwa Bakenya nande orekora ekiombe kiri kyamanyekanite buna Mau ase ense ya Kenya ase miaka eyo omanyekanite buna Dedan Kimathi chitariki bune chiga nario anyarete goitwa ase njira yo gosungo gose yo kongentwa nigo anyarete gukumerwa anyare goitwa ase njira bune eyo ikiagera nigo bono bali baringe abasongo gose
bari barenga abakoloni korwase enseri gose bari aba British banyarete kumukagira nigo abwate ekioma gose firearm eyo bono yeirete ere koitwa senchira embe ebune yo chitariki ebune chiga nigo anyarete koitwa kare ase echera eri emanyekanete buna Kamiti Maximum Prison ere ase county ya Kiambu ekero bono akageire gose arenge ko babuna nigarenge abwate gose arenge kora ekiombe iki kia Mau konye kia gosereiri abakoloni abo barenge ase ense ya Kenya nabo igo iki kiagerete anyarete goitwa senjere yo kongentwa nerinde abakoloni abo barenga igase ense ya Kenya banyare gokeya chinguru chekiombe kiri kia Mau ne kiombe gia sogeti kia bwate abasae abange sana gose abagaka b'emyaka ya igatwa abo bachagete gokora emeyega nabo igo gokora obonjoreria bwaganetie goseria abakoloni korwase ense ya Kenya. Dedan Kimathi nabanyarete goitwa rituko boneriga kare ase echereri ya Kamiti Maximum Prison ayo negati yari are ase amangana ya history anene mona kiro ngorikirira rituko ria rero gose chitariki cia rero nane no gukonyorenga Dedan Kimathi nigarenge umwarimu nabo igo nabwate umurugi oyomo na abana bane nigarenge kurwase county eri ya Nyeri nande nigo aiboretwe omwaka 1920 agasiria obugima bwae omwaka 1957 Dedan Kimathi niganyarete kongento akabwate miaka 37 yoka gose 35 nibere nabo igo gutigana nayo ekero ngorigiriria ase erituko ria rero gose egati ya mangana ritora chugukwanera ekero ereke chinsa ibere na mangana ria breast cancer no kuboria nga no manyete wikirega gose na no kunyoria nga mbare wikira bono iga batamanyetie ngoborero boiga bwa cancer yorobere ngubwata buri baka abasacha rituko ria rero tochikonyara kumurikira engane yo erinde tunyara kumanya gose konyoro bosemia korwasi oyole no bumanyi bwa igoro kubwatekana anengane yo kogenda se mutu mukomoke erinde asegeke kerebo sio tunyare kukwanira gose kurigiriria chigazeti cherituko ria rero tubasagoska tubusako gendande Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chekuya mandege uzito somya bamuraba chekuya mandege Getembe Television ekionga kiamamogusi Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwatoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngokwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuraganye bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
amone kisimiti ye uru nabwate amona mabaki. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering, power option, ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering, ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima, ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HELB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati aliaye chigage emerungibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green. Obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imeyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekionga kiamamogusi.
HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo ansukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis cancer chinyigo imichando yichinguru cyabagaka ubugomba gati yayande amange inche no manyagitari irinike maubanye omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center erega yugo muchito bosongo na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia ububwenia bwekerero e technology yo kurigererio mubero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byaseru twaro muchanda twakwa mariogo na marioga yaitu ni gotunya ruseti ase chinse chesto ao na inde ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustra marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga inde ni goto kurusia sense ya Malaysia ayande kurustra sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California Los Angeles California in USA marioga inde nare to kurusia somo chyo India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa ayana ara marioga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na inde nonya ni gokuru mwaka 2011 twabere to kubweni abantu abange nande ni igare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kyagera na yemete igo karibu sana asenye gitari yetu ya HK International Medical Center nabo okubanyora ase enamba 0717176383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Enokem Agrovet Limited ni gomono ba kwarigania ayumureme chingati chigachiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoria mayakegema ni goba gotoka asongochi obosongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell kusa orosege rwobo orunene kegema rore jogo angene skuru yoboroso ya jogo primary bakirasi miase namba 0113-388-513 Kusem 0115-318-887 Kusem 040-186-688 Kinya igesariao asokugura obuyo ni chimbusuru chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. My name is Rebecca Kirubu Amisi from Keroka Technical Training Institute from the Department of Building and Civil Engineering. In Keroka Technical, we offer courses and we prefer women to take the engineering courses such as carpentry, plumbing, masonry, land survey, science, mathematics, and mechanical engineering. Hello everyone, I'm Emily Awanga from Keroka Technical Training Institute from Electrical Department. I would like to remind all ladies to take this course, that is electrical engineering. Since the course is marketable, if you take this course, you will have equal opportunity in the market. Welcome. I'm urging all the ladies outside there to come to Keroka Technical Institute, whereby all women are given equal opportunities in terms of job opportunities. In Keroka, we the trainers, we are role models in the engineering departments because we are ladies. We know we have equal opportunities. When it comes to job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Auma Aita. I'm from Keroka Technical Training Institute.
under the course of carpentry and joinery. I want to tell all ladies outside there that taking the course of carpentry and joinery gives you an equal opportunity in the market, hence bettering your rights. Welcome. I'm urging the people outside there to bring ladies to Keroka Technical, whereby we'll equip them with practical skills, knowledge that will give them chances to work outside the world, and then they can be role models when it comes to practical aspects. So kindly bring the ladies to school so that you can give them this knowledge we have and they can be able to support us. Thank you, and welcome to Keroka Technical Training Institute. We have the intake in January, and we are requesting all the ladies outside there, despite the age, despite the ethnicity you are coming from, we have equal opportunities at Keroka. Huwa tunachukua wanafunzi wote. Thank you, and welcome to Keroka. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a dish decoder plus 1 month free super bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife? Yes, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment. StarTimes. Enjoy digital life. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Na batebi na mbasira kitoronigizi ego kanza mo chibu gembo nsa stage yechi bigi nsa ajonyo gotate space pike na ne kabisa live and direct onyo gotate ufa jisi mimbu eto ayege ntoko koraneke ogo chankoro kitobese ko bwanga ko kungaina tikankoro chitibi no chiriga etibi ruambara etibiri jambi ebetrio kutumia nyomba kwa raza kura duniani ebetrio kukeria gari yao majiji betri na raro fogo laki amaliko no ali ga kurugwe ga sikuka okutura tulijimeno ga ko bugima buko yiga mara moja kwa ragiri onyange jonzi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chispika amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boigo chibirika chestima chi water dispenser chi radio ao mpaka chirie chigali chi TV chi type chonsi na boigo chi size chonsi amo na electronics beyonce pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge akeroteri kweba chi solar panels tarere imeyumu chibugembo stage gorigoro oseo kesimi asa 0729 646 385 aiga no numbers ba customer baito bons asemole na baliganiri kerege nto tobwate na netobwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa chaso wenge na nyora kane tigaminyo kenyomba Numbers Electronics aiga ntobwate kerege nto aserigori dio mubuko o Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Gitebe Technical Training Institute nigo ekurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwaseba kwegeria ubwagachi bwechinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gose obosoni bwechianga nebinto ao abu ase bari nambeyemo asogutwara
chimashine chekerero nebinde binge nkwegerie bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeri bare igure pedicure manicure barbering braiding plating na yende amange ICT aigano institute ye ebwata computer nebinto ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndi yonse era sorgongoro iga asa malieta nkuru kwa Alpato Maliba mwalimu manne Ogetwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotoa institution igwecha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cyobufundi nabo boliri moleta abana wache skuru linde banyore system cyobufundi biyamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emechi nechi company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nike kutoka kilomita eyemoyoka kurasomochi umugwawa asepare nene yilami yakure konge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretro mwana wa Gitwebe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire kwaretro mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakire simi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Executive Funeral Services nigere amunaye chingaki chobokendubwao kirwasiririe omwanchwa igo bakorwa obokoreri ubuye bwebirengo by'ichinsi cya Michael bunabegerete na bunabakoremya igo bwata kigali kinyicyuka kire executive chariot ekora wanigari aina ye Prado n'ikindi kinyinge kigali kiganiro kikorawa na executive escort motorcycle casket chabo nchiria ugwanche buna umwanchu byaraireme ngo akabari kibica boigon kuruse bari ki video chingiya igo bari magega yenye gitari ya ram nchuba koye obokoreri ubuya samange ba kresimia se namba 0798994015 kusim 0769372750 Executive Funeral Services umuremya chingaki cy'ubukendo bwino no muchando bwino. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Ufanisi International Hospitality College ne college mono egokoa libagarigia liukwegera chikosi ao kiakogera nigo eyanchiri ne kiumbekeria gia TVET imeyense ya Kenya nigo ekwegeria chikosi buna certificate in food production, barista course, housekeeping and laundry course, pastry and bakery, mixology, food and beverage, F&B service. Nigo bagotoka ase para ya Gitare Nyamira bypass Nyankungu Road ase orabakire isimi 0796145344 sobadikire email ufanisicollege254@gmail.com. Ufanisi International Hospitality College inchu wegeronse omugusi mwensi ase mwabeta karibu ase Ufanisi International Hospitality College college ya Kerero college kwegeria igoro y'oburugi twabani ari mwensi leta banafunzi kugwa mono nchumwegere asobo gima bwago chumotiri ndiamano
Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamuraba chikuya mandegere. Uzito somya bamuraba chikuya mandegere. Karibu sana ninde omwancho murigereria erinde tunyare goswa sense moya kabere yo murubiri yiga bwetwani ya Getembe kiroto cha kurigereria chigazeti cheri tukoria rero ngurigereria yiga ase obosio gusase meza yetu tubate chigazeti au buna bone gazeti ya The Standard, Daily Nation, area People Daily na boigo gazeti ya Taifa Leo. Obwakire sabu obwakire bya sana ama tukamange. Yeah, it has been a week. Mpaka ora irenga no last year to Beyond anyway weekend ya renge ntambe igoro nare konyara goika lakini lero na ikiranire. Addis Ababa tu renge bedi. Kebirengereri. Lakini abande mbaraira na. Addis Ababa tu renge. Abia beta lakini here we are. Karibu sana nche ekirongorigerera ritukoria rero ndojenga ina machiko musembe wake aseki ekiagera kirongorigerera no story twabate kurwa ya atikire kururi tukore igoro ryonsi na mangana yo gusiria abantu gusiria magimabo yeah by the way me basukano yechi para marwire urocho musayo ndio chire wakati bicha sekera nduru na mache ono nigiringana yo gwichania muno ndabere ento yo gwichania muno that's why toko sabanga wale mwensi momanye tangine chindoche please take care especially abana nembrage goika make sure nga abana mbali kwenda no monto monene mbaro abanchite by the way sibiroche otetiga samu no manyetinga no nyoyo igao chite ko sombo na macho so yo chite ko gwa ekera kirime tali nga kurwange na roche tari kurwange na roche abambali bono toro chimba manyeti wa konti mbwekero kurigire ya ekere ikikanya kwana abantu ko chibare ba enda ororo ba dive batuma ba konti mbu nande barora abana bake lakini ko nyaranga bali bachire gose ko nya wakati bicha ko nya kwego kya zero chembara bale baenda kwegekira no nyegitare igoro ko nya wakati selfie nabo ba ko chiba wero muchando ninde bono ndo chinga amacha abire gakoba nane chirende yo kusiria magima kusiyo kuira abantu ande sinse motiri chata bakanaro gukorigereria ibichanire yarenge mbesa na kurwaroro kero nande bono musayo oyo monere nyari to gotoka itire na boigo bono achengene neta sama chari asiribu abo nengane tari namangana yo kumia korene no gusabanga nyasaya bike chingoro cha basagira nainde I think is it yesterday that we had mwana wagetu eka gutambuke para mwana naro agetuga gutambuke para ari musocho a very young soul igabono nabeko begento kyo gukumisana igoro ndiarenge tukoiya esinginjo yayo akorekanete kurudi tukoria kuru moisonde no ne kurudi tukoria sande yo kurigere daga moja ari mo basukano kaba na bayigo mo basukano ndo kaba ho tukogo kira igoro oyo irirete omunya kerogori okepsha gusengo gwaye ukurigere county ya Baringo umuseneta karara tukoria Karara Malulu Injendi igoro umubunge naraire igobono nganonye bunge yaito asensi ya Kenya nigire birero ese nsemweri yebunge ri senate na boigo ne bunge enene goseri ya National Assembly na mangana ama kongo kiro ngorire una bono nande siasa nero kerevetetense kigima sta mungorenginga aiga no gocha watukanga umbu yorake egazeti ya The Standard gote banga taming Raila gote bicha ya omuskere la Molo Odinga kire gote bono taming him power play even before the dust has settled on Raila Odinga's loss in the African Union race. A push for his appointment as prime minister is gaining momentum.
Yeah, umwete in our Kenyan politics we believe in kwena nie biroko. Kero montaire kiroko naritori togatebanga bono ngambia. So telling Raila people thought that Raila was going to AUC govarengo mugwi so that as a way we don't know how generous was how honest was the president yoko mo support Raila Odinga go check sekiriko kia AUC lakini aba Kenya bange bari barengeretia ndake it is a way of pushing him out of the Kenyan politics but unfortunately baachire awa back to home nyuranga abana bamereria abanene bekiroko kibo president whereby William Ruto just won chikura chinke sana just roughly 200,000 na bishiko tenga chikura chine chinke igobono he has in any ways ko make sure nga umonto yonko mo container because to kwanda red Raila to kwanda red number 2 kwa bwete just 200 na bengi nganga tikati mo no murayo sinyire no nyokoro ati serikali chama no murai bado na abo moga kat 8 years you might be imagining still if it can be relevant in our country so in any case nebwenetanga how can you contain him egerenga onyore support area that's why narre taibarai bake ba kwande guru yokumu appoint as a prime minister na as a way maybe yokumu tem maybe yokumu make yabe serikali mi kwa sababu they know William Ruto na mwawete macha as Raila so awete William Ruto because anabantu batariramo mbatie baine barigerera netibono ekiro abaraibande bachakire gotebanga oroboti rori rwanadiko baringerwa azimio ronyare koba implemented elinderi bagerio ria prime minister position dinyare gutoka ime serikali na aboigo ndotinya egazeti yiga ya The Standard nige oteba ekirengererio gosigitambukiro kendigionsi muske Raila Odinga rachikuimokia ase bono iga nigo kirachi gochangira nene mono ase chikura chiri gosoko chori ore vosi wa 2027 aiga chinjira ni bere aso serikali gose ateni no opposition naringi bona bono if Raila decides maybe kovori na bago decide kovori chikura 2027 and he will be relevant na bago decide go support William Ruto gose na bago decide okay in the 2027 elections na is part of the decision makers na ataboria lakini ulia kwokoboko kuikatu ari chinguru so Raila Odinga na wate bado relevance at 80 na wate relevance ndege ndokene ndatengo tebi I will be surprised korora umora events almost William Ruto kago support the NADCO report because this is the same thing position prime minister because this is the same thing that was in BBI you remember BBI yes akabo murayo gotene no gukana ogotebanga this thing cannot work out bona NADCO is another form of BBI so abaraimba bwate nchira bago take care of the interest but we are waiting tororenga ngakese ya Kenya ko chakogenda kore nen Kenya we understand Kenya na yamotore yono nandi siasa Kenya ni ile tu siasa ero ntindi eta kwera ekiro asekiro gotebona speculation after Raila AUC lost on whether he will join Ruto or lead ODM ni gobono arachi goswa ime serikali gose nandi ni garachi kwira na botena gose ko ba umurai wiki amagiri kia ODM buna bere kawa kora kurwa matuko amagiga ne aiga ne bota mangana ayo muskere Raila Odinga segoteba my plan is that I will go back home I have so many things to do when you go for a contest you can win or lose. Do you remember before elections? He says if I lose nande nabona chakite kweboria naki tage kwane ngenteke mapema umetega gekwanete atara swa ariase ose tutarika siri tukerio orio bochore kana gotebanga ere aire chukure chotaira na bwate binte vingara base gukora home nensense ya Kenya na serikali ya Kenya na bwate ribagari nene sana so he has a lot to do but again Matilda it is good me I don't see go say whether he sensed dinga maybe nabara bugu kekogera ama ene keroko na contest even tombibere ego bwe stogugwa wana na ringeta yaringa konda bwe fine and well
Konta abugu nitakuja back home. So I think he's a patriotic Kenyan. Na bata tenga whichever the case that will happen, I'll be back at home. Nande here is back at home. Nande nyuraiga. Ase oburaiwe chama ya ODM oyo nde anyang nyongo igare kubwaterera. So igare kubwaterera kupimara renga maganyerete nga yeye kwenda. Igabono oburaiwe ODM bado rende restructuring nekor egera tomanyanga nga kibaranya ko bakwa accommodate abantu abaraya bande egere nga echame yogendere korende Raila Odinga is a pan-Africanist at 80 na ateme takogenda AUC ne kure ya moya William Ruto na kure ne chikura 22 that was good. Nande no gukuyoryanga ekero omonto kero maitenga norase kero kendigiosi gusako chore koligi kendigiosi nando manyetenga ngise gweta kusitingeta onsimbuya omaitiye kogokonya tokonyora chi disappointment gosuto basa konyora nonye heart attack etengenche kero manyete kero ogochiku ya mineri mono konyora rongo monto obere stress because was to kamono ekero konyora ebintu byachire nchireri otakagiretera kini kero go expect anything especially kero le kuna asense meyega ya siasa niko konyoranga kutwara ule nonye peace of mind na nengo nyororo bwate options chinyinge na igweta banta banga bataba batumekire chibesa everything has a cost ihe mwata geteta umate ogotatumeka chibesa mini si ari gotigataenda kubori but you have to suffer the consequences. I mean kero no na ibono gatata nyamiro gochi unless no tware gari yao lazima beka mafuta. So you have to pay everything. So the issue of whatever now about chibesa I want to kirene bade mkibare gutumanya tabe egento abakenya bako boria nse bunando cha gusenonya bari babiri bagusange birengero byabo inkubwatikana no inchireri guse akonyora abantu abange abaraya abange korome ya serikali bawesokia bunabono ababunge abange sana mbanyale tukwenda sechi so walisema ni chibesa cha watu magete but they have money. Politicians have money. Ichibago seraga gote 2027 ningo chibari sera. They have money. They use their own money. Ekira abange bari gusange birengere byabo nigo bate butenga konyora gusaba kwabo niko kwari manyare kugwo. Ebirengere byaba. Umete it sounds funny. It sounds funny. Lakini rene ngwana na pale chisababo kiro bago tebanga nigo baga netie ense monere goteba nigo bari kumusabira tamasa kwirikiro gikiri ndacha kuba wakilisha igasense ya Kenya. By the way, you know there are some people who celebrated the loss but in a good way. Bagatebanga yaya. Mbabwate mutano ore mbabwate birengere byabo. Let me tell you, no inchibona na kinire iga kure miaka yane. I have known Raila Odinga. Raila Odinga totebenga na jito komo manyarende biya between 2007 2013 gotira narina manyete who is Raila Odinga. Lakini abantu mbere bamenyire ko manya Raila Odinga such that bakoranga yani kerasukiro madana wange umuntu gete mwana reno ne kenyero kino woseno ne ko wosemino mona mubwate tato mino yani kerasukiriya you know you can feel that gap. Bon Raila Odinga na bale gobono na atabe president car opposition people feel that this guy will need this guy so abakenya hokonyoranga bono there are some people bakaranga trachikoba chintakana if Raila Odinga politically that's what I mean trachikoba chintakana politically esenge nchomo gako yochira I know mpaka bara imbara ba ODM abanyene ba asenkore akwa gora chinkoro cy'abantu they were maybe feeling let this guy fail karinga sobobe tani aja bado because I think we need Raila Odinga more in Kenya than in Africa. That's why some majority of the people are celebrating. Pakatabanganda ke tutaketagwe. Egeraichi. Mate ndiro no na yora agenda. Tutenga no mupira mwana gwaka. Mate umuntu ketaba sabere taringa basabreta sobe. Yani mutare gwako. Esengenjo there's something that maybe he thinks about. Ekero okorire buna mbere basange tene gitasene geto kyaga tembe TV. Ebanya retagote banga inchira abakenya. Ngabona abakenya nigo baganite Raila mono kubwa inchira Africa. Yali gocha kumugani. Ebine birengererio bya igati ya bari baba bakusange ebirengerero byabo ocha igase gitasene kiga ese page ya kabiri gazeti ya The Standard ne bwate manganaye umoralia na ndiye umuliki Mbotela Leonard Mambo Mbotela ekero ekotobana Mbotela burial in public cemetery sparks a debate on honoring icons. Nga inchireri anyarete gusoma biro yo nyarete ko ne wase chinse mochiria cemetery
ase chinsemo chiri chia Lang'ata tie terago kia Bakenya bange nigo bakweburia nga gose Bakenya bange nigo batwarira maswali nga kia serikali kunyara koena na isiko yo mweri guchase abantu bari batwariri bagali nene ase ense ya Kenya nigo nga Mambo Mbotela's resting place has ignited conversations about how Kenya commemorates its most revered figures. Nchiraki serikali yega ikunyara koyana na esco ayoroche oko ni wase chinsemo chiri cha Lang'ata Cemetery. Naigwete bakwe nere buyasi omuntu buna gose ase umurai buno yoiga obeire ka gukora ka gucangira muno asamangana buna yaiga ye media mangana yobori kibuna bono ebitabu byabo bigotumika ase chiskuru. By the way, naigwa baraya bange bagoteba bago debating totware a very special place maybe yabanta batokuruka nga legends abantu mbere baratiro muchango monene tari siasa tari yo mangana yo boraria tari mangana ye chigosori tari mangana technology tari mangana gosene yo afya igo na bargo suggest bo lakini mati danta I think kunyinga ense ya Kenya igo tokobeka a wake up call when something has happened. You see, we are lamenting now nga Mbotela na wento kobekwa sar special whereas already ochire in Lang'ata. So balakini rende I don't know which way Kenyan government honors we say echoes kabantu bari ba rete to mchango munge twara. I think there was a story here another day about abanyanko ngombaro the ba rete to mchango munene they were being celebrated in caring about it into tarima I think abantu na bange ba retro muchango monene but they have neglected that time to about Congestina she was suffering to about there are some guys from Mau they were fighters of Mau Mau who brought the liberation and unfortunately that the government has never looked into them. Ase bari babeire bagusiria magimabo bari in line of duty. You guys thinking there is a way that the Kenyan government should honor abantu bari baretero muchango manene. Leonard Mambo Mbotela I think na nje na kinire mu maeta semia kemenge wetera jehuni ngwana. No monto yomo if you ask majority of the guys can tell you nga role model we say no monto rikurigere wa monto naro kinete nga ninchenso ase tasnia yoboraria gosase amangana yoboraria because of Leonard Mambo Mbotela. So when we see him being buried alichize Lang'ata we wonder whether rende na bebwenete kurende Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Sa Mungu nyoringa aigan Kenya serikali isegotoka nga yatengira se abanyankongo bakobekwa nabo konyoranga nande yaretire tisegiti nyingi ikyagera kere nkano nyonde bwensi gose tokenga kere family no nyike bwate umurai nebo omo MCA one baganeti abe recognized okonyoranga batakire koreta engusana no they will set the standards standards umaite keregento they will set the parameters like one Leonard Mambo Mbotela you see is a legend is well known that in ankero mondo they will set standards whereby omonto qualified kube kuoningo because umaite otike no nje no munyankongo ne kifiangu na onde kero no muligereri ora no munyankongo are kifiaki because no na se familia yae no na se kenyuru lakini rende babo set standards abantu mbaro bari batambuire even beyond even Kenya. So those are the guys we are saying. Buna bona babo Mary Morad, you know, they are well known. Haba Minyoki, athletes, babo, sports. Yeah, babo Helen Obiri. You can tell those are legends. Bono ayo legari mogondonka nae no munyangongore korunka garia. Kurase kenyoro kiao lakini rende kocha seketasi ni kiagetemba no manyankongo ito lakini rende they have to set standards ere limit abantu baria maybe bare bararete na barabwe chi sia chabor na aiga tugwati gikaro gose summit egenderete ya ensemeri yobochenu asegota state leaves out key players from healthy summit ngabono ekati ya abantu mbare gose ebyombe mbire bire bitingusana sense moyo bochenu byanyarete gotigwa isiko
ase ebikaro obunebyo ase gotebana questions on whether the government can reform healthcare without input of private hospitals have emerged. Ngabono chinya gitari buna chiri cyabanyene njira abachi kurigirirwa mono ase ebikaro obunebyo kwa kumianga samwe kurigirira nonye aigase mu cyobosongo chinya gitari chiri cya serikali nabo okumanyanga ibere hisatu nchiri nyinge KTRH lakini kero kurigereria chinya gitari cyabanyene iko chiri chinyinge sana igo ekere serikali raga niko twara ko sichi summit ebintu bune bikaro chi summit chikurigereria magana yobo chenu kwanyora nga chinya gitari chire private njira aba involved ko se amangana butararigererirwa nabo igo birengera byabo biraba incorporated ekoba akongostana ekiagera bono chinya gitari chiga cyabanyene na chindo chingana ndi chire chinyinge sana asense ya Kenya na aiga nebwate sa mangana aragukwanira buna omwana oborete kurwase enkendo yemo heartbreak for families baby's body vanishes 5 mortuary attendants dismissed and 2 suspended deaf parents and other protesters take to the streets. Digo bono ase county area Nakuru bono omwana aborete kurwase inkendo yemo yuyairire abantu goika otano na babere gotigigwa gosegotenenigwa emeremo yabo engane nkorabere nkorene kiwera ase chinsemo chinyingi sana ojawa kuminga nkayewe ikira kwanyoranga abaibori ose family yachire koyo mwanchobo obora ase enkendo na aiga ngukwaniriria mangana aye oyore oyo kabere gose oyo konyora ore umunyakerogo wabarimu abanene b'ekisukuru cy'oboroso kiombe ikyo kimanyekanete buna Kepsha gose Kenya Primary Schools Health Association omanyekanete buna Mr. Johnson Nzioka oyo nyarete gosikali tukoria Jumapili bitirasomo basukano bwepara ono nigo ibiombe bingi nabo igo barimu abangi kurwase ekisukuru kinyinga igasense ya Kenya bagenderete gutuma chirambirambi cyabo gose chingora gocha ase enkeyo tributes flow for educator killed in road accidents. Education stakeholders mourn Nzioka honoring his contribution to the sector. Page ya Kanda nero ikukwanira amangana yo na aiga sepeje komi ngukwanire nanda mangana ichiseme segote ba school heads propose fee hikes cite rising costs funding deficit. Chiskuru bono abarimu abanene be chiskuru nigo bachakire komenta school fees ase bono bachakire goteba nigo ebintu byamentira amagori anene mono kiro kurige buna nonye chindagira chiri chigo so ase chiskuru na nonye amagacho kiri gento nigo kyamentire rigori nande bagoteba nga serikali tiri kubwatuka chibesa chisaine sam ayo narondo che area iga amanene kiro gwete nga abarimu bamentre school fees kubwatukana ninganeri bagoteba nga wono ebintu kiri gento kiri costly lakini nande serikali tiri kubwatuka chibesa chisaine ndoche iga birengerere byo morikyo yoma se akoteba nga should Wetangula be removed as a speaker ayo namangana ari agendrete kurigirirwa asinjira yo kusanga ebirengerere nare igazeti ya The Standard elituko odia rero tukure ni gazeti ya Daily Nation toko genda ase gazeti ya The Daily Nation doche gaiga page yiga eringana rinene gaiga nga why Kenyan keeps losing top jobs unabono ntobwate the recent one oyoro muraibo wo mubwazimio ne kiombe keria ODM gose chama ya ODM Raila Odinga uyonyarte ko baga gako lose gose tachet konyora kirego keria alafu nyoranga Matilda tari Raila bwe ko rigire kirego kurwa sense ya Kenya ambassador Amina Mohamed na rietie kirogeke kurinde nere touch konyora ase umwaka o 2017 Amina Mohamed alafu ntobwaza gaiga omo Kenya ndokuru kwa Nancy Karidhu Nancy Karidhu ni garietie kirego kia Secretary General of International Maritime Organization nere tachet konyora ntobwate Rachel Omamo ni garenge SCS of defense I think previously she's a former CS gojiwe onyarte koba gako lose go se tanyorate kirego kyo president of International Fund for Agriculture Development na bande unabono Raila Odinga
na barabu au by the way gobono umuri kyobe gazeti ya gaboria nga ngige kwera bakenya bange batari konyora ebirogo maybe outside Kenya kuchatinsa mocha Africa page gose umugano ina bokonyora se page ya kane na ya gatano egero nyara ko konyora sababu chikogera maybe abakenya bakulose this seats nero mu rigererio yo gose umuri kyoye akonyara ko baga kwangazia alafu gaiga Matilda tumatinga no bwate. Do you think you have an opinion why maybe this Kenyan keep losing? Nkagiritenga anande ebicha aba Kenya se ebicha ya siasa ya Kenya kutia ase chinsi chinde ni gonera koreto bwoba ase chinsi cha Africa ekero konyoranga nonya serikali yuka ekero ekurigirirwa nonya marita ya iga kwena na ase aba Kenya bali barachi kurige biroge biga kero kendenga nigo bako ba doubted mbari kwegeneka ase nginjo ya mangana ali akobaga kubwaterania abana siasa abange bona bono Matilda you remember there is a time our own president by the agakerwe kura akaba namba ibirenga is one of the corrupt leaders. I don't know, is in the world. There was someone number 1, number 2. Do you remember that? I think in Kenya, when we come in terms of corruption, we really take a good number. When in the rankings, we take a good number. Maybe we don't know. There are some things that are being changia. Igora kini kirota konyora mangana yo century weekend. Ese page kanene ya gatano. Ase gazeti ya The Daily Nation. Egoro manyanga ngige kwa kame. Umetego chako rankings yonsi usensi ya Kenya kwa na nerebo siasa ya mangana yo bukurumi. Ayegana mangana ali akubikira ni wekero konyora story bune chiga chakuru ase county. Audit reports chiri chikuru ase county. Chiarwa sabara ya bange. Na boigo konyoranga amangana ya iga murikiru ne byombe biribire internationally recognized okonyoranga yaretire bicha eyombe yagera ensi yanya kumurikwekero asekero eyo kwirira kwanyoranga bono baretire gose ekero bakunya ko observe banyora ensi ya Kenya gose kwanyoranga ensegete yabekiro kobanga nigo etangaina sobukurumi gose etangaine asie amagendero nabere igo nara yara manena asepeji ya The Daily Nation alafu toko sukabosio demise tribute poor in the foreign capture unere John Zioka uyunya tukoboga konyara ajali na intuko ya kuruga Tembe TV netoko tuma engore yito kuchia se familiarie ngamba nyore ekwerende obore muchinga kichichobo kendu then principals want to raise school fees by 27,000 che abarimu bariawe chi school bataite comment maybe a school fees gabwe each school timighting is it because of the harsh economy as they said maybe na ande baganga enchira eserikali kubwatuka chibesa guche guseke ganja kenene ekubwatuka chibesa guche kuchi school nchiri ko isana iko chikubwatuka chire kerengo gense mono. Alafu gaiga asepeji ya kabere where is Ruben no murongo yomo so mwanafunzi yomo ochite kubeka chibesa go deposit chibesa uyure miaka 15 nebere uru mwanafunzi St Joseph Boys National School in Kitale ochite kubeka chibesa school fees but tarairana igobono koranga nabo anyari koba gakubura enchire ywe aside to just 17,000 yagara chiko kurua lakini in some tokorera maine ekero konyoranga abana baiga bi anembono teenagers ekero umwana irugo sene school fees umwana atomire ogendo bora ntwaranga nando mwana naro ogendo boiri korende kesi ya ikiarenge tofauti wiki ya ito mwana naro onyara gotumwa agende boiri kurinde akabura tachi kwikasari atumwa konyora aborokiwa abunabo bale asichi school chichi secondary batomirwe bachiwakane school fees koso mwana onyekare school yaime okora nonya motukata to omanya wike school omwana bakwe after mukoro school oikanga 2 days later kuru uritkoriri banyare tukoikorerwa kwa boringa abana abaga ningige kogera bagende tekutwara chimbwa bunechiga gose ningige kogera abana abo bono babira babe anene munabo bakogenda babura nechi school fees mete koreto bobonga sabe ibori asokobora okumwana obo
omwana oyo kero kende tokumanya sakare gusense fakare gose chibese chicha gusene chibese chia saliri abana ndo chenga inchira kira bengi yo gwakanira abana bage school fees ro chenga abibure barabe bagotoka ngaba ko abana babo babaikie school bagenda babakanira bakachibesa bairalisitia abanyene school. Let me remind you by the way kerore teenager gose kero emyaka nere goika kwanyara ko bago experience changes asomo bero maybe kwa chakere kwa miaka 18 17 18 16 17 19 wa feeling na yawo kwa bero monto monene those changes are there wono wetenena wono gota eteko kole bintu byao igoro chinga wono waikire na ayo tagete ko wono no monto monene oteko kole bintu bya bantaba nene everything. So in this point kwa maana konyoranga ngoche na changes chiae una wono we have a challenge of drugs. Let me remind you, we have a challenge of drugs, and this way, kwanyoranga maybe mwana onyo chakre wesona ni besende yonsi yakonyora akolengeli amali yogo yogo tindia. So incheke ndonda atebe according to me, omoibori if it's possible, even if no mwana ore college go say university, mondo we do banks, derochi agent chiro, paka small towns we have agents. Nkyotairera just some few hours kendo akane mweli city maite no mweli city rori na city ta ku convert ku chibesa so mweli city you feel like you are not secure omete nandi nere buya abana bebe kenchira para be trusted tebango muiburi akwenda wakana chibesa saving asinge ncha oboeto mwana eti go muiburi agende esinge ncha wa avoid ko mwana cash yo mete ngochire nando ko mwana chibesa buna bono tebe 17,000 in cash echone chibesa chinyingi nabo chire ike chinyore nonye chiwe kanzi yora amaguru lakini tigiavenga ekiro muiburi akogenda gwakana chibesa saving tari okobo mwana ndari go tukutachive busenko ndari ko tumeka chibesa itia sito bindi tigiavenga ekiro muiburi yako ende benki amanyetenga okuiga no gwa avoid gutumeka cash gusutara ne chibesa sinjorere kero ko yaranga monta gwate cash nkosira chire so kwa misplace so kwa yaranga tuigeti the exact amount chibwendete unabona naende abiburi abana babe trusted like abana babe umuntu oranyare ko bakamenire no muiburi samo muiburi tago chaka ko bwa kwa chibesa usiko gutumira no nyere ntese ngamete nga okolia chibesa chekere rente yaikire ogocha kwa after 3 months wasiekero na leocha kwa matenga chirie na akorete gento gete lakini abaiburi mbamaita abana babo mbamaita ibago trust mbamaita ibatari go trust anyway what I can say for me chibesa gosenkash ko mwanafunzi wana muno wa high school na bachiko mo overwhelm na bakore chirichi nyinge aenda akore bintu bya gose aijiri yako enda bosongo wega bantu mbale banga unchore card yeye nkonyorole thank you kusa avieta paper plane avieta 3 months manene 3 months make are you aware even these older women, let me say women so that it can surprise you, they play avieta. Okay, so it has a challenge. So you work, mchezo ni mengi, ndege na mengi nonyogo mtotaketi kwanire amangana kusi singinche bine biashara bya bande to bya maskani into kero rongelinga ki abana mbabona ntikwa guri bakari gochese mechese na ndimba bwana ntiko ba attempt abana mbabona ntiko kwanirwa abanyare buikaransi gwa bamanye kwibeka bya singinche bintu bune biga the moment umwana yaragenda chese chipese cha win tagotiye gochese umucheso yebana kusibada na lose aiwetenga omuntu ndena kalite chibesa bakagendere kuchesa nandi one ina byagerire abana rero mbali gotwara no nyemba ariko nyara go save no nyekende metekara abana kwa kanyorenga kirare kusine boarding kira kwa guchibesa chiringa pocket money kote mubali ngiko gachange kwa kera kwira nanga bwe konyera lakini rero bakwira no kanyora bachire endege yairire chibesa yebana so that is it go abana abaibori nje for me I propose nga whether you trust your child or not then no can school it's your responsibility go can school lakini nje kera ngukwanira abana ngagiritenga tabone ndikutua kwa muibori chimba ko so bwo bonge no muibori tako go trust esinjo at some point some no chonya kwa kana chibesa chigebe ngyo mwana oyo iga ngukinare nera amanye kurigeria ekera kwirigeria njira kera ara lan
utilize chibasa chiri abwate onya ta kuna rakaro moke we canale and then you teach that person responsibility. So we are hoping abayibolimba bwato mwelekeomia baranyara ko bako abana babo. Alafu sepeji ya kane, Raila's AU defeat adds Kenyans to the losing streak in hunt of gold and global jobs. Ekintuage kwanera, igokerote toko enyora asenchira yubo ikiran, irigiga iga asepeji ya kane amone ya gatano. Ungo skobosio, asepeji ya gatano narimo, Ruto yields to Raila in deal on leadership of key house panels. Bono korakananga, emirogerinero unoene National Assembly yoka, not only Oborai bonde, noena sebunge, Ruto nabwenete egotebanga gazeti muri kuwe gazeti egotebanga nigo no enenchira Oborai bwe bunge bochikorokana mbochigo chenchi egere azawe yo accommodate ababwatani bali ba Raila Odinga egere gende as a way of taming ogo temu aseke gusi no kumokanya yani amubwaterere okumubwaterera egere tanya ko bagakoreta opposition maybe Alafu gaiga asepeji aga katano rimo how senators are planning to nail corrupt governors igaiga ndoche omo tenene dioribwe wasecha person omo nyakerogo we kwerende Senate County Public Accountant committee, that is PAC wanaitanga PAC gari ya sensema ya bunge oyore Moses Kajwang nere otenereta mangana ya Public Accounts Committee koranga enchira nere bataituko find out na aba governor bali babwate kusepa bwato bukurumya county chabo na kibaranyara ko babako ba contain, and you know bukurumi wabere something that is an economic, I call it an economic activity asense ya Kenya yako garanga mboligoro, lakini we are hoping amangana buna inanyara ko ba gago kyana. Alafu gaiga sepeji gatano na rim gatano na gatatu Waititu fights from prison clinic to quash sentence inyoranga omurai gose yo kabero mugava no Kiambu Ferdinand Waititu na nyorakanta na mamocho obukurumi kwekera agasibwa emyaka elia yarenge I think was 12 years lakini gose akane a bond ya 53.5 million. So ndoche gaiga ngonya gweta tayari sana egere anyara koba gakonyora gose gakurusia ikinekyo iga ase atinara manene ase gazeti ya The Daily Nation gote konyora mangana ya senjere yobo ikran enyore gazeti ya The Daily Nation egere onyore ko soma asubu ikran. Tukurigiria egazeti ya Taifa Leo senchira yobwango muno ntara igore ya Taifa Leo egazeti ya People Daily nero ringana rimwe mweli goteba why Ruto allies want Raila for Prime Minister page ya kane nere gukwanira engane yo ngani kibono kiagerire abarai bari asensemo ya serikali kuse bari bakumusegeta omurai bense muske William Ruto ninki kiagerire baganete bono muske Raila Odinga anyare gutwara ribagerio ria obo Prime Minister insi ya Kenya. Page ya kane gazeti ya People Daily na tukurige page ya gatano na gatatu ngukwanirire nga sickly state health scheme wobbles into fresh headwinds ngabono insi ya Kenya ngane insi korokana erwarete ikiagera imiroberio buna bono muroberio ryosha nigo ogendete gutwara umuchando monene asense meri yobo chenu kusensemo yo obogwene na page ya gatano narimo nandi ngukwanirire amangana yobo chenu segoteba gloom for HIV patients after Trump aid freeze. Mwana uyo ni gorase page ya gatano na limo na page ya gatano gazeti ya People Daily nerongo kwa nerirenga house rejects petition for removal of Wetangula ngabono ebunge nigo yakanire engane yu gusoko sabo kwarenge nga omoske gusamo speaker bwebunge nene omoske Moses Masika Wetangula anyare kurusiwa asekiro gikinga fatu guteirare ngane yo mbatageti gutwara egikaro gusembata iti kwikaransa ukwanira engana yenchera omospika bwebunge abereka gukora imirimo yae gose nakiaraganie kurusiwa ABC. Ine gazeti ya People Daily yerituko rero na tukurigere ni yiga ya Taifa Leo lingana rimwe mweri gotaba Raila anganganiwa ayega twaya kwanire erioka kurubuna twagachagite umuroberio ase wotanjia Panda Gachagua amkaribisha katika upinzani akisema Kenya ilimhitaji zaidi kuliko namna bara la Afrika lilivyo muhitaji
ngabono moske gose oyo kabere omukonyo bumurayo bense Rigathi Gachagua niko Sam Rigathi Gachagua niko agotebira Raila abakenya mbamuganete muno nganande omwariganithia sense meri ya opposition mete Rigathi wondo nero bere opposition leader nani ndatere gende kisana ngo batainga umurai gose the former deputy president omukonyi mbomurayo mokororo Geoffrey Rigathi Gachagua he is a standing opposition leader, and I don't know, Matilda, if you have learned by the Mondo Tayo or contain almost Rigathi Gachagua. Mondo Tayo chiro kutena live and direct claim jiria madana role ke serikali, and you know that is very dangerous kwa sababu Kenyans will believe in him because na role ngo na wenge bona iga nsoke iga aliko se reception to agendali ntaya abantu matomorero ole mabu. Do you know people will believe? Unlike yochikuru skali yote abantu ni gwete ngomore nore mabu bantu ngaikware ngire ngaikwarara. So in one way aba Kenya ought to believe that whatever that Honorable Rigathi Gachagua ukwana is true because nero lengeme na ende mondo tare so kumwiraneli. So it means Singa is one of the standing opposition leaders to what asensi ya Kenya. Kina gota binga abani na bara kera bune kejeli kera ko motabinga yani njoso as opposition because tori ndaba Kenya. Yeah, Kenyans need you the most just like we have said. There are people who felt like the gap that Raila Gochigotiga gera benene so that tikaira na asensi ya Kenya, he is more needed in the Kenyan politics more than we need him in Africa. And in Yoranga, Kenyans, we are destined for politics. Romambi, Botuko Maragoba, Overjoy na mwera lero. It's all about politics. Siasa bakebe modero in siasa. So koranga wa Kenya banje te siasa to a point that they want Raila Odinga as enseme ya siasa. Ese wote wanga upande wa serikali wataka Odinga endelee kumunga Ruto, pinzani ukisema asaidie kupiga Kenya kwanza. Igo nigaresi chinjira ibere na boigo tugukwanira buna bono ase page ya gatano na gatatu ase gazeti iga ngukwanirire amangana ye omo Pope Francis we kanisa yege we dini yege Katoliki asensengi masawa na Papa Francis kulaza hospitalini muda zaidi kutokana na hali sugu ngani gobono korrakana nga afya ya yeteri engia ni gobono abere kakobera sinja gitaria samatuka mange evono nokumusabira okobwena kwa bwango na aboigo na Wetangula apata afueni bungeni. Hoja ya kumungatua katika wadhifa wa speaker yazuiliwa na bunge. Ngabona babunge ngane binatoa kwanera bakandidate bari gochigotwara debate gose ebikaro byo kwanera na barache kumurusia AVC na tukorigereria ngashoka la wangukia wandane wa Gachagua ngabari bari asensemo ya Rigathi Gachagua bono na bubapwato muchando monene ase ebunge nene ekero Wetangulerenga bono tariko chotwara omuchando na risala za miminika kwa kifo cha mkuu wa Kepsha ajalini twakwaniriga ye omunyakerogo wekiombekereri ya Kepsha na egati yari arese egazeti yega ngamo na mangana ya African Union Chairmanship na amangana yechigo sorry na ogosira kwaye mubunge Omalava Injendi. Sekotebana kiongozi huyo alifariki jana jioni akitibiwa baada ya kukua kwa muda mrefu. Na hayo kwenye tuwakwane ile ase ayatikire chinsa chabo no mambia. Na mange gazeti ya Taifa Leo ndoje pate siasa enyinge sana. Kurende sa masingencho yebiro timaiti ose kwenye waikirire dondo yago. Dondo yerituko riarero kurengana ne gazeti ya Taifa Leo. Basi wana se dondo yerituko riarero tokanda paka Kipkoi asanara kurukunga Kipkoi Bomet. Yeah, is it Kipkoi Bomet asindo chega okay. Muswati nara iga aliwachekesha wenzake kwa kuelezea ujanja aliotumia kumfanya mumewe amrudishie pesa alizopata kwa chama. Bono gaiga oyo ono manyaroko oyo mogose omo swati oyo mo obo ujanja gose obo janja buli atumegete
egero musacho ye amwakane deni yae omaite abantu ngorasa bana bari deni by the way igari bari gukore kurende bari barase nyomo akonyora ngo musacha na bara gusaba kibesa usoma subate gusaba kibesa gara chakureni lakini hapo hadi that bange bari ko kibairani by the way bange bari ko kibairani lakini sawa atagani kiro wasabire okay chiba sanchira arora arasaba umuntu bakanone nayo ko igwanga abantu bwene to no kuchure gutware deni yae lakini chiba sanchira oro konyara mo gusabana chitari kuirana karatiga is it I'm just tiamba tigedo ndo kidogo lakini chiba sabune chie kiombe na bokuirana lakini chiba sote banga watabiringa karanga basa ngeli 10 ndakora kento gite munyo maine ayo la boko ira mchibasa chose wachitikara anyway so korokip koi bomet musbato ya gasabo chibesa musbato yo mugako yo akamusaba chibesa lakini bona akamatebinge chine chama mominto ono mumuro ya gachikoranga chibesa ne chema than lo igo goikaka san bona kara masabani ne chibesa akomaterende nga matuka gaita maka komatenga mamo nga kerisi michibesa chiricha atagete mungwano renda karichibesa bwango banga kamwa kumbe ne chai so I don't know how lakini igo na manyete umuntu yo sese ngenjonera bamanyete but my question is are we supposed maybe musacho wo sabira besa is it okay koira ni gosichi besa chine chino Sam because at the end of the day nabokera gore bintu biri no muntu yo gochisabe njira gochisaba nero it matters a lot on TV inkonye ngoiraneri kwa mentire ngoiraneri ono bakantu are expectations that message ngoirana chire lakini on TV ninganetio bokonya asegete tote bose ngoirani ore ngochie tingo chikogodai ikiagera ti wante beti ngoirani lakini kero kongashwanga inkonye gosine chiri bukomi na de ngoiraneri abo baketo kenga watu alire deni ya hawend Muna sana umwancho murigereria asigincho yebiro nigo tukogenda ase omutumo komoke nande asigeke kire busuntu chikonyara kurigereria oborire bwa kanso buto murikire kero ase kero anene muno cancer yorobere gose breast cancer iyo turachikurigereria litukoria rero nani no kunya gukoinyore na kokoboria nga no manyite nga cancer yorobere ngubwatire baka abasacha sam no manyite nga breast cancer ngubwatira nire baka abasacha lakini I think bako tabanga indere cases mo baroro moke otitigana ndabo bako toka bare no boriro bwiga bwa cancer ati no mona abasacha nigo obugo chibwabo bobe mono ikiagera igente gitangani ukurigereria nga aba banta bange mbamanyiti ngubwatira ni bora abasacha iyo kuirire kero kwa musacha no twaranga useno bwate growth ase bere rwabo turi komanya ikiagera yo manyete nga ki breast cancer ni abasubati because of lack of information kwanya ara umuntu chire kwa genanya gitari ekero yabire too late so I think then that's the conversation you're having yes tigaba tegere bari keriri kya kogera egere banyorere komanyanga ngikeri kya kogenda by the breast cancer is very rare ni might of course ngubwatera abantu and abasacha banga they are very ignorant might most of the people tokoganya twegobe twamanya kwenda nyagitari you know people don't go in hospitals bara pimu barorunga kimebi bare that way so abantu mwara twari na wakebekire imagine bone iga gotebia abasacha bagende bakoreru screening ya breast cancer yeah ego sound awkward it's weird lakini ikinenge keraroro because they ought to think that and bone kogenda ne miaka bono kero okonyoranga miaka ya chire chances ocho konyora umuntu ukabwate muchando yo nakusie akiro konyora umuntu abantu abange no nyabaka kabali batokire babwate breast cancer bali be miaka ere igoro miaka yabo sio miaka yarachire yes korinde tuyatogenda so mutumo komoke erinde tuyirane tunyare gukwanira yo no mugeni weri tukoria rero
etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamurama kikuya mandege uzito somya bamurama kikuya mandege. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Josemo Distributors nabonya baya asebinto ao ebyobire ebyekene na ebikerano mbabwate ebinto byambogondo bunna chimbusuro chiriye chetembo Duma 6213 DK777